Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi n yisteqsiyen. S lferḥ d ameqqran i d-neɛreḍ gma-tneɣ Muḥend, i wakken ad nesqerdec kra, fkan-aɣ-d kra n watmaten d tiyessetmatin n yisteqsiyen yesɛan azal, mkul asteqsi yesɛa azal-is, donc bɣiɣ ad wen-fkeɣ afud, i wakken ma yella tesɛam asteqsi, yella s ttawil n tilifun neɣ s l'internet, ur ttsetḥit ara, akka i d-nniɣ, ulac asteqsi ur nesɛi ara amkan-is, mkul asteqsi s wazal-is, nekkni dagi s lferḥ d ameqqran ad d-nerr tiririt ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, i wakken iswi-nneɣ nekkni, asirem-nneɣ, i wakken ad teddum yid-neɣ, ad tkemmlem tikli ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi. Mreḥba yes-k tikkelt nniḍen a gma Muḥend. Pour la première fois, tikkelt tamezwarut plutôt. Voilà, kra n watmaten ceggɛen-aɣ-d asteqsi-agi, bɣiɣ ad nezwir seg-s. Anwa ay d Lmasiḥ? Ma yella d Ṛebbi, d mmi-s n Ṛebbi, neɣ d nnbi, neɣ d amdan kan akka, d acu ad d-tiniḍ akka? C'est vrai, asteqsi-agi d yiwen n usteqsi i steqsayen yimdanen si zik. Lukan ma nɣer di l'Évangile, naf imeqqranen n ccariɛa, n ddin n Lyahud, steqsayen dima d acu-t Lmasiḥ-agi, d acu i yezmer ad yili, xaṭer slan ɣef wayen ixeddem, slan ɣef wayen i d-yeqqar, mačči d ayen i d-qqaren yimdanen, mačči d ayen i d-qqaren iqeddacen nniḍen. Asteqsi-agi yella si zik. Asteqsi-agi meqqer, yeḥwaǧ aṭas n lweqt i wakken ad d-nerr, meɛna ad neɛreḍ kan ad d-nefk au moins kra les réponses. Yiwet deg-sent, neɣ isem amezwaru i s-yettunefken deg wawal n Sidi Ṛebbi, yettunefk-as s yisem n Yasuɛ, i yellan d amsellek. Lḥaǧa tamezwarut, asmi At Isṛayil qqimen azal n rebɛa leqrun, Sidi Ṛebbi ur d asen-d-yehdir ara, ur asen-d-iceggeɛ ara aqeddac, meɛna asmi i d-iceggeɛ aqeddac amezwaru yebdan yettmeslay-d ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, ilul-d yiwen uqcic yettusemma Yasuɛ, lmeɛna-ines d amsellek. Wagi d yiwen seg wudmawen n Lmasiḥ. Donc, a gma Muḥend, ma yella akka l'impression neɣ acu ma fehmeɣ akka s tririt-agi-inek, lḥaǧa tamezwarut, c'est que d At Isṛayil. Donc, nekkni ur ɣ-teɛni ara temsalt akka s Leqbayel, ur ɣ-teɛni ara temsalt ɣef di Yasuɛ akka, d acu aɣ-yawin ar ɣur-s. Ma yella d Wat Isṛayil, Sidi Ṛebbi iɛuhed-asen, neɣ il leur a promis, neɣ yenna-yasen belli ad wen-d-ceggɛeɣ amsellek. Donc, nezmer ad nefhem belli Wat Isṛayil kan, nekkni acu ur ɣ-teɛni ara temsalt. D ṣṣeḥ, aṭas même deg watmaten, aṭas n yimdanen même di berra i d-yeqqaren belli ma yella Lmasiḥ yekka-d s Wat Isṛayil, ihi ad yeqqim kan d nnbi Wat Isṛayil. Meɛna naf d akken le plan n Sidi Ṛebbi, asmi t-id-ihegga, yekka-d seg Wat Isṛayil, yekker-d seg gar Wat Isṛayil, yebda leqdic-is seg gar Wat Isṛayil, meɛna lxedma tameqqrant i yexdem, ixdem-itt i txelqit n ddunit merra, i yellan d leslak. Ṣafi, ur yemmut ara ɣef At Isṛayil, meɛna yemmut ɣef yimdanen merra, xaṭer akken d-nenna zgelli isem-is d amsellek, mačči d amsellek n Wat Isṛayil, meɛna d amsellek n yimdanen n talsa, s lekmal-ines, akkit txelqit akkit. S lekmal-ines. Voilà. Ur tezmireḍ ara akka ad d-tefkeḍ akka kra n tseddarin deg wawal n Sidi Ṛebbi, akka ɣef lamer-agi belli leslak-agi i d-yefka Sidi Ṛebbi di Yasuɛ Lmasiḥ yeɛna akk leǧnas, mačči ḥaca At Isṛayil. Ad nɣer d yiwet n tseddart imechuren, imeɛrufen, nessen-itt merra, di Linǧil n Yuḥenna 3, taseddart tis 16, anda i yeqqar: Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen n ddunit merra, armi d-yefka mmi-s awḥid, i wakken s kra n win ara yamnen s-yes ad yettusellek, neɣ ur yettmettat ara. Dagi, awal Sidi Ṛebbi ad yeqqar, iḥemmel imdanen n ddunit merra. C'est vrai, akken i d-nniɣ zgelli, yekker-d gar Wat Isṛayil, même yettwaṛebba-d gar Wat Isṛayil, meɛna leslak, Sidi Ṛebbi yessexdem-it i yimdanen n ddunit merra. At Isṛayil d ttawil kan, neɣ d amkan kan da d-yekker, meɛna lxedma-ines teṭṭef talsa akk akken d-nniɣ zgelli. Yezmer lḥal, a gma Muḥend, ilaq bac kan i imeɛzuzen, iḥbiben i ɣ-d-ismeḥsisen, i yellan yid-neɣ di tedwilt-agi, ilaq ad nefhem belli uqbel tasin n Lmasiḥ, tella ayen umi neqqar ccariɛa n Musa. Donc, est-ce que ur zmireɣ ara, yezmer lḥal ad d-fehmeɣ nekkini, Ṛebbi yefka-d Yasuɛ Lmasiḥ deg ugdud akken Wat Isṛayil, i wakken ad yili d win ara yeddren ccariɛa akken i yebɣa Sidi Ṛebbi. Asteqsi-inu, ma yella umdan i izemren ad yac neɣ ad yidir ccariɛa n Sidi Ṛebbi akken i tt-yebɣa? Dagi daɣen d yiwet si leḥwayeǧ i s-ttehhmen imeqqranen n ccariɛa n Wat Isṛayil Lmasiḥ, asmi s-nnan, wagi ur d-iruḥ ara i wakken ur iḍuɛ ara ccariɛa, meɛna yerẓa ccariɛa. Ma naf d akken Sidna Ɛisa yenna-yasen, nekk ur d-usiɣ ara i wakken ad rẓeɣ ccariɛa, meɛna i wakken ad tt-ssekmleɣ. Lmeɛna-ines mačči d axuṣ i txuṣ, axaṭer ccariɛa d awal n Ṛebbi, d lewṣayat n Sidi Ṛebbi. Meɛna Sidi Ṛebbi asmi d-yefka lewṣayat-agi, i wakken kan amdan ad yeɛqel d akken ur yezmir ara ad yesnekmal lebɣi n Ṛebbi s lekmal-is. Awd-iyi-d kan, ilaq ameslay-agi, acku yesɛa azal-is. Sidi Ṛebbi mi d-yefka ccariɛa i wat Isṛayil, imi yefka-tt-id tennekmal, xaṭer d awal-is, d lewṣayat-ines, meɛna i wakken kan ad walin yimdanen iman-nsen d akken ur zmiren ara ad qedmen lqesd n Ṛebbi neɣ lebɣi n Ṛebbi, xaṭer s tezmert-nsen. Lmasiḥ, est-ce que ur nezmir ara, a gma Muḥ, ad nefhem daki belli ma yella yefka-d Ṛebbi ccariɛa-agi i wakken-nni ad itebbet i yimdanen ukken ad ten-isteqneɛ belli ur zmiren ara ad s-weṣlen ɣer lmerɣub n Sidi Ṛebbi, ur zmiren ara ad s-ɛeǧben, axaṭer ulac win isnekmalen ccariɛa-agi. Est-ce que nezmer ad nefhem annect-agi? D annect-agi exactement i d-iqsed Sidi Ṛebbi, neɣ iqsed même wawal n Sidi Ṛebbi, imi ccariɛa tettunefk-d d lemri i umdan, i wakken ad yeɛqel iman-is d akken ur yezmir ara, ad iwzen iman-is, ad iwzen iman-is, ad yaf belli, ad yaf d lmuḥal ad yessiweḍ ad yeɛǧeb i Sidi Ṛebbi s lecɣal, ulamma s ṭṭaɛa n ccariɛa. Awal Sidi Ṛebbi ad yeqqar belli ccariɛa ur tezmir ad tsellek amdan, imi i wakken ad isellek umdan s ccariɛa, ilaq ad tt-iḍuɛ merra. Est-ce que, gma Muḥ, ur nezmir ad nefhem belli, akka di leɛma, ma d-nini ccariɛa d ddin, akka. Est-ce que zemreɣ nekkini, s ddin-inu, akken yebɣu yella, ama d ddin di ccerq neɣ di lɣerb, akken nebɣu yella ddin, neẓra belli aṭas n ddyanat i yellan. Est-ce que zemreɣ nekkini, s tidet-iw ad awḍeɣ ɣer Sidi Ṛebbi s ttawil ddin, ya lukan ad uɣaleɣ nekkini d asṛayili, c'est-à-dire ad amneɣ s wayen i d-yenna Musa, yerna ad t-ṭebbqeɣ, ma yella dɣa s tidet zemreɣ ad s-weṣleɣ lmerɣub n Sidi Ṛebbi s wannect-agi? Wagi, awal Sidi Ṛebbi d-yeqqar d akken ula d ccariɛa i d-yefka Sidi Ṛebbi d lmuḥal ad ɣ-tsellek, d lmuḥal ad ɣ-tessiweḍ ɣer lebɣi n Ṛebbi. D acu ad d-iniɣ ɛad ihi di ddyanat i d-yekkan, ama d ayen i d-snulfan yimdanen, ama d ayen d-xelqen leɛwayed n yimdanen. Safi, ccariɛa déjà n Musa, d awal n Sidi Ṛebbi, d lewṣayat n Sidi Ṛebbi yeddren, ur ttsellikent ara amdan. Amek ara ɣ-sellkent ddyanat nniḍen? D lmuḥal, akken tebɣu tili ddyana d lɛali-tt, akken tebɣu tili tettweṣṣal wayen yelhan, meɛna ur tezmir ara ad ɣ-tessiweḍ ɣer ad nesnekmal lqesd n Ṛebbi. Est-ce que zemreɣ ad d-iniɣ ur zmireɣ ad ɣ-tessiweḍ, axaṭer nekkini ur sewwiḍeɣ ara, c'est-à-dire ur zmireɣ ara ad tt-ṭebbqeɣ? Neɣ parce que, neɣ axaṭer Sidi Ṛebbi yessers-d lameṛ-agi i wakken ad ɣ-yejmeɛ deg yiwet n liḥala anda ad d-nerr s lexber ur nezmir ara. Neɣ yebɣa kan am akken ad ɣ-d-yas d aḥebbas, neɣ pour nous intimider, neɣ ad ɣ-iḥeccem, neɣ est-ce que dɣa d lmerɣub n Sidi Ṛebbi am akken ad yafes ɣef umdan? Xaṭi, lqesd n Sidi Ṛebbi ad ɣ-yessiweḍ ad neɛqel iman-nneɣ d akken ur nezmir ara. Ur nezmir ara ad nṭebbeq ccariɛa-ines. Ad nṭebbeq ccariɛa, ama d agla-s, ama d tid i d-nesnulfa d nekkni. Ad naf di tebrat n Ṛuma, aqeddac Bulus ad ihedder ɣef aṭas n yimdanen, gar-asen wid ur nessin ara ccariɛa. Meɛna ad iqqar Bulus, ad k-iqqar, ccariɛa tura deg wulawen-nsen s wayen ixleq Sidi Ṛebbi. Safi, ass-agi ulac amdan ara k-yini kunwi ur ssineɣ ara ccariɛa, neɣ ur ẓriɣ ara d acu i ilaq ad xedmeɣ. Amek i zemreɣ ad d-sbaneɣ, neɣ ad d-sbeggneɣ awal-agi i d-tenniḍ? Parce que tenniḍ-d, tettwajerred ccariɛa n Sidi Ṛebbi deg wulawen-nneɣ. Cfiɣ akka yiwen kan nxeddem, nettak-itt-id même d amedya, même arraw-nneɣ ma bɣan ad xedmen lbaṭel, xeddmen-t s tuffra. Ama bɣan ad akren, ad akren s tuffra. Anwa seg-neɣ ad yaker akka aynani, neɣ ad ineɣ tamgerṭ aynani? Pourquoi, faydi ur ixeddem ara akken aynani? Xaṭer déjà deg wul-is, yeẓra ayen d lbaṭel, yeẓra ayen ixeddem, yeẓra ayen yexṣer. Donc, même, mačči kan Sidi Ṛebbi ad d-iqqar ur yeǧǧi ara iman-is bla inigi, d ulamma d wayen i nettwali, d wayen yettwaxelqen merra, yettbeggin-d lɛaḍima n Ṛebbi, safi imdanen merra ssnen Sidi Ṛebbi. Safi ẓran deg wulawen-nsen yal ccɣel, ɛeqlen-t, la, acu mi qqaren la conscience, s tṛumit diɣni. La conscience d yiwen seg wudmawen n ccariɛa yettwaketben deg wulawen-nneɣ, imi tettḥasab-aɣ yal tikkelt i ara nxeddem ayen n diri. Tlaba, neqqar tlaba, neɣ ixdem-iyi uqerruy-iw, lḥaǧa, neɣ ad regmeɣ, ad akreɣ, tlaba-iyi. Tlaba-iyi, neɣ yennuɣna wul-iw ɣef lḥaǧa-nni. D ttawil i d-isers Sidi Ṛebbi di tudert n umdan, i wakken ad neɛqel belli ixuṣ wayen i nxeddem. Ixuṣ. Safi, annect-agi merra, akken d-nniḍ zgelli, mačči Ṛebbi yebɣa ad ɣ-yerkeḍ, neɣ yebɣa ad ɣ-yesdikuraji, meɛna di lqesd-ines, yebɣa ad nessiweḍ, ad neɛqel d akken ur nezmir ara ad nettusellek, ur nezmir ara ad nerwel ɣef lḥisab n Ṛebbi, neɣ ɣef lḥeqq n Ṛebbi, s lecɣal-nneɣ, meɛna nezmer ad as-neɛǧeb s liman. Liman-agi yessers-d yiwen umi qqaren Lmasiḥ. Lmasiḥ, justement, ad nuɣal ɣer Lmasiḥ. Lmasiḥ, tenniḍ-d zgelli-na, ad s-d-ɛawdeɣ, ilul-d seddaw ccariɛa. Ur d-yusi ara ukan ad yeɛfes neɣ ad yerkeḍ ccariɛa, lameɛna yusa-d ukan ad isnekmal ccariɛa. Bɣiɣ asteqsi-inu a gma, ukan ad ɣ-d-fehmen watmaten i ɣ-d-ismeḥsisen. Lmasiḥ s wazal-is, est-ce que d netta kan i yesnekmalen ccariɛa? Neɣ ur tt-isnekmal ara ula d netta, akka i yella d ṣṣifa n umdan? Zemreɣ ad d-iniɣ nekki, Sidi Ṛebbi yefka-d Lmasiḥ d yiwen wudem n umdan i izemren ad isnekmal ccariɛa s wayen akk i d-yenna. Ccariɛa iḍuɛ-itt si temẓi-ines armi d temɣer-ines, axaṭer ma awal Sidi Ṛebbi ad iqqar d netta i d awal n Ṛebbi. Safi, yiwen wemdan kan i yesnekmalen ccariɛa d Lmasiḥ, d netta ass-agi i izemren ad aɣ-d-issukkes si ccariɛa. Ttakeɣ-d dima yiwen n umedya, neqqar d akkenni amdan yesɛan ṭṭlaba ur yezmir ara ad ixelleṣ i wayeḍ ṭṭlaba-ines. Meɛna d amdan yellan d amerkanti, d amdan yesɛan zzyada, yesɛan cci, i izemren ad ixelleṣ ṭṭlaba n wiyaḍ. Safi, Lmasiḥ d yiwen yesnekmalen ɣef tikkelt ccariɛa n Sidi Ṛebbi. Yesnekmal-itt akka d nnbi, neɣ d Ṛebbi, neɣ d mmi-s n Ṛebbi? Yesnekmal-itt d amdan iɛac ddaw n ccariɛa, d mmi-s n Ṛebbi d-iruḥen ṣṣifa n umdan, d nnbi akken i d-qqaren, c'est-à-dire llan wid i t-iwalan d nnbi, meɛna s ṭṭbiɛa-ines d amdan i s-yesnekmal. Nwali yenna-d deg wawal n Sidi Ṛebbi, seg yimi n uqeddac Musa, yenna-k ad wen-d-fkeɣ nnig, plus qu'un prophète, iɛuhed ad d-yefk, mačči ad iɛedda akkinna d Ṛebbi s yiman-ines i d-iceggɛen mmi-s. D lḥaǧa i iweɛren akka s yimdanen, ad nefhem belli d Ṛebbi, d mmi-s n Ṛebbi, d amdan. Mais annect-agi umneɣ a gma Muḥend belli d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi kan i izemren ad d-issers leqniɛ-agi deg wulawen-nneɣ. Almi Lmasiḥ s yiman-is, nwali di Linǧil n Yuḥenna, acḥal tikkal, nwali, lukan ad k-d-fkeɣ yiwen n umedya a gma Muḥ, bac kan ahat ad d-nejmeɛ awal, neɣ s yiwet tseddarin deg wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-k di Linǧil n Yuḥenna, ixef wis 8, taṣeddart tis 58, Lmasiḥ ad d-iqqaren, Lmasiḥ yenna-yasen: "S tidet, s tidet, a wen-d-iniɣ, bu qbel ma d-yili Abṛaham, lliɣ." S tutlayt n tefransist, je suis, mais lufan ad nuɣal ar laṣel s wass i yettwajerred wawal-agi je suis, yuder isem iman-is d Ṛebbi. Yahwa da, Jéhovah. D annect-nni yesɛa-d ugur akked wat Isṛayil, alma acḥal tikkal di Linǧil n Yuḥenna, itebet-d netta s yiman-is belli d Ṛebbi i yella. Yusa-d Ṛebbi di ṣṣifa n umdan, i wakken ad isnekmal ccariɛa, i wakken akka i d-tenniḍ ad ifru ṭṭlaba-nneɣ. Ulac win amdan i izemren ad isellek gma-s neɣ weltma-s. Ulac win yettwalasen ur yezmir ad ixelleṣ ṭṭlaba akka i d-tenniḍ. Ḥaca Ṛebbi i izemren s ṛṛeḥma-ines, i wakken ad d-ifk ttawil. Ad d-ifk ttawil s wayes ara ixelleṣ ṭṭlaba-nneɣ. Ccɣel ubabat, par exemple, kečč d ababat, yettwalas mmi-k, d mmi-k. Ad truḥeḍ, xas diri-t, ad truḥ ad txellṣeḍ ṭṭlaba, parce que lukan i wakken ad tkerrmeḍ isem-ik, neɣ ad tjemɛeḍ akken ad tesbeddeḍ isem-ik, ad yeqqim akkenni di tmetti, yesɛa azal-is. Umneɣ Sidi Ṛebbi d ayen i yexdem s ttawil n mmi-s. Yusa-d ɣer ddunit i wakken ad ixelleṣ deg umkan-nneɣ. Ur yezmir ara umdan ad ixelleṣ deg umkan-nneɣ. Ṛebbi yusa-d di ṣṣura n umdan. D ayen i bɣiɣ ad nesqerdec akka, ad nelḥu, parce que nemsefham, ayen akk i yezgel-ina, belli iwɛer, c'est-à-dire neḥwaǧ aṭas n lweqt i wakken ad d-nefk kra lbayanat deg wawal n Sidi Ṛebbi, neṭṭamaɛ di Ṛṛuḥ, i wakken d Ṛṛuḥ Lqudus netta ara ɣ-d-ifken tazmert, d netta ara yesqennɛen wigad akka ɣ-d-ismeḥsisen, ad neɛreḍ akka di tedwilt-a d-iteddun, amek ara nkemmel deg usqerdec-agi, ad d-nesbeggen, ɛla ḥsab wawal n Sidi Ṛebbi, belli Lmasiḥ d Ṛebbi, mačči d amdan. Akka, ssarameɣ ay atmaten, a tiyessetmatin, ad teqqimem yid-neɣ ɣer tedwilt i d-iteddun. Lehna n Lmasiḥ fell-awen ar tikkelt nniḍen. Amin.